paix. La paix en soi, la paix en nous, une arme inébranlable contre une larme indésirable. Pour l'amour, l'amour en toi, l'amour chez nous, une fusion inséparable pour des émotions inexprimables. Pour la confiance, quelle soit la tendance, qu'elle provoque la chance, je te passe cette lampe, qu'elle t'éclaire quand tu rampes, qu'elle lave ta crainte, qu'elle rende fière tes aïeux, te fasse garder ta dignité, qu'elle te fasse chanter les aveux du désir d'un amour illimité. Pour tes enfants, accepte ce flambeau qu'il amplifie le beau que tu amènes à l'univers, cœur d'Afrique, que ta ribambelle profite de cette chandelle, que tes belles la transmettent au bel homme qui nous interpelle. Pour la fraternité, passe au feu de passion, qu'il brûle en nous jusqu'à l'éternité. Embrasse cette action, qu'elle ravive allégeance à la prospérité, et que sorte cette douce vérité. Pour la sororité, câline cette ambition, l'onction de l'essor, une sérénité pour le blé dans ta maison, la nation. Illumine les sombres zones pour éradiquer le monde, produire des reines et princesses autonomes, un peuple disant pour la diversité, prends ce chandelier, qu'il transforme ton voisin en allié, qu'il change l'étranger en familier, qu'il fasse fondre le glacier. Nyegera. Approche, que je te raconte, buvons et goûtons à la bière, que l'on brise les barrières sans pensées arrière et que elle, la truse, se sente passagère. Oh, admire ces visages éclairés, flambeaux brûlants, main à l'autre, brillant pour chacun, l'union parlant. Demande-moi d'où je viens. Que je te compte les mois dans mon paradis. Demande-moi d'où je viens. Que je te partage le rêve que ton cœur nourrit. Chez moi, le respect fait foi. Depuis petite, les humbles définissent l'élite. Demande-moi d'où je viens. Que je t'enseigne résilience. Que je t'échange les valeurs de l'ancien. Que je change les berceuses des serins. Chez moi, la solidarité est preuve de foi. Depuis petite, les généreux définissent l'élite. Vas-y, demande-moi d'où je viens. Que l'on rit ensemble en cantine. Que l'on joue à deux, mangeant dans la nature notre cantine. Que l'on s'essaye aux simples tâches de nos routines. Je viens de là. Je viens de là où les murs sont bannis. Quelques 27 834 kilomètres carrés de beauté, de souvenirs. Je viens de là où une langue unie, là où une dizaine de millions d'âmes se construisent un avenir. Où Murundi Nuishaka, Agenda Nubkenge Nubkira. Demande-moi d'où je viens. Que je retrouve dans les feuilles de ma tête les moments où dès ma naissance je tête les mots doux des mères chuchotés quand elles allaitent. De courage, d'amour nourri te disant que tu es l'enfant de la patrie, que tu grandiras changeant sa batterie, que tu travailleras pour sa fratrie. Chez moi, l'amour se presse sur tous les toits. Depuis petite, les gentils font mon élite. Oh, regarde l'étoile qui se balade en nous, telle une promesse des maîtresses et maîtres de la paix. Pour la paix. La paix en soi, la paix en nous. Et quand tu me demanderas d'où je viens, je te répondrai où je suis. Dans le vif cœur où amour abonde. Là où le Sahara jalouse ses lacs. Dans le Burundi, au climat envié par les Bahamas. Le Burundi où le monde s'agenouille pour ses bélasses. Là où l'on danse, qu'il fasse soleil ou pleuve. Là où les arbres nous lavent par la pluie. Au doux bruit résonnant dans la nuit. Les Burundais se câlinant dans leur nuit. Demande-moi où je suis, à la place
l'indépendance, où une lumière consume la méfiance, statue de nos héros en présence, la jeunesse pleine de dignité et d'espérance, là où l'hymne accompagne le flambeau en cadence. Sagwa n'ukwezi, sagwa n'amahoro meza. Amashyi menshi cyane. turiko turatora uno munsi ahacange mu zindi ntara ibyabaye kabaye akabizwe n'ingoma kandi n'intwaro zagiye zirakurikirana zagerageje kubinyegeza uko zishoboye canke zikabivuga uko utariko banyakubahwa mwese uburundi buzokira umunsi mu mitima no mu miryango yacu twirukanye ububeshi agatima k'iryarya no kugaya abandi ibinogo byataweho abishwe twaje kubereka uno munsi hano muri Vugizo mu ntara ya Makamba bitwibutsa ko amacakubiri y'amoko yiraye mu gihugu yereka kandi abarundi n'abakungu ko twabaye mu binyoma ko tutakunda igihugu cacu n'abakibamo mbere no kwikunda ntitwikunda kuko indongozi yikunda ihera kubirongoye ikabakingira ibyabaye akamuna hano nuko n'abakozi b'Imana bamwe bamwe babigizemo uruhara ibyo twaramaze kwitohoza barataye Bibiliya hasi bafata ingoho n'ibindi bikoresho byo kugandagura abantu banyakubahwa mwese ku gategerekerezo rya 25 Nyandagaro umugwi severe warakoreye muri komine Makamba n'Amabanda aho bashoboye gufurura ibirego birenga 7 n'ibindi wasanze byarasambuwe ibyo binogo byakuwemo ibisigarira by'abantu barenga 400 bishwe muri ibyo bisigarira rero byatowe mu matohoza umugwi wakoze warashoboye kumenya ko ubwicanyi bwabereye cyane cyane muri komine Mabanda hari imiryango yazimanganye harishwe imiryango yose badatandukanye igitsina umukuru n'umuto uwutuze cyangwa uwukenye akarorero gateye ubwoba ni ikinogo catowe muri zone Kayogoro umusozi Karinzi agacibira Butambashi aho hicuru yo rw'amezi 3 yicanwa na nyina n'abo bavukana kuva uno munsi gushika ku igerekezo rya 26 z'ukwezi kw'icenda umugwi severe uri ku kivi inshuro ya kabiri muri komine Vugizo muri komine Vugizo tumaze kwemeza muri zone Vugizo umutumba Gikuzi ibinogo 8 ni bimwe tuja kwereka mu mwanya ibinogo ndwi muri ibyo 8 namaze kwivuga byatawemo abantu mu 1972 na kire coba catawemo abishwe mu 1991 muri zone Gishiha turahabereka umutumba Rutegama hafi ya Ise Gishiha hari ikinogo kimwe mu kigo c'ishengero y'abapantekoti muri zone Gishiha kandi umutumba Jongwe ikinogo kimwe mu 22 muri zone Gishiha umutumba Matyazo agacibira Rusenyi ikinogo kimwe catawe abishwe mu 22 muri zone Gishiha kandi umutumba Rabiro ikinogo kimwe cyo mu 22 tuje muri komine Mabanda muri zone Kayogoro umutumba Karinzi agacibira Musebeyi ikinogo kimwe cyo mu 22 muri zone Gitaba umutumba Karonge agacibira Murenge ikinogo kimwe cyo mu 1922 muri zone Gisenyi ku mitumba Gisenyi na Munorozi ya komine Makamba umugwi severe waraganiriye n'abatama babonye byinshi bamwe muri bo bara
ibihangano by'Imana. Twaraganiriye turabafata amajwi turabafata amafoto n'abantu bakuze muri bo harasi imyaka irenga 70-80 hari bashikana imyaka 100. Abo baravuganye n'abakomiseri ba severe. Umugwi severe uramaze kuganira n'abarundi b'abahutu n'abatutsi bakoreshejwe bitwa bamurere mu 2022. Uno munsi n'abanyagihugu basanzwe banyakubahwa mwese haciye amayinga abiri umugwi severe utanguye gukorera mu ntara zo mu bumanuko harimo Rumonge, Makamba. Mu minsi iza uyu mugwi uzokorera mu ntara ya Bururi. Ibyavuzwe byose kuri bamurere ku ngendo zobaza ko kwigerekerezo rya 29 ndamukiza 72 ku byerekeye ihiganwa ry'umupira w'amaguru wari wateguwe mu Rumonge. Ibyerekeye intambo zo kwinezereza zari zateguwe mu ntara zose bimwe bita soirée dansante. Uwahoze ari umwami w'Uburundi ntari wa gatanu yiciwe mu ikambi y'abakomani Gitega. Ibyo byose umugwi severe uriko urabitohoza. Mu gutohoza turibaza kandi tukarondera kumva no kumenya ingene urwego rwokwaduka igenekerezo rya 29 ndamukiza 72 hanyuma bukeye hakaboneka intonde z'abarundi bahagarikwa kandi bagaca bicwa mu gihugu cose. Ico kibazo cyahambaye turiko turagikorerako. Izo ntonde zateguwe ryari? Zateguwe nande? Ni ibibazo bihambaye ku mugwi ushinzwe gutohoza no kurwanisha abarundi. Ayo matohoza bayakora mu kumviriza. Ego nukuri severe nikora akazi kayo idufashe kumenya ukuri, kuko n'abari bakiriho nka jewe niga mu mwaka w'indwi aho nyene Makamba mu 1972 itariki 29 z'ukwa kane, hanyuma itariki imwe y'ukwezi kwa gatanu mu 1972 hari hateguwe urukino rw'umupira w'amaguru kugira ngo abanyeshuri twigana bakinane n'abanyeshuri bavuye Nyanzarake. Ibyo twabonye rero muri ico gihe nuko haje imiduga y'abamurere, abantu bakoreshwa n'ubutegetsi bwari buhari. Kubera igituma ubwo butegetsi bwari buhari aribwo twemeza ko bwakoresha abo bantu, nuko abaje bose wamengana abantu batowe bagufi b'abakongomani bavuga igiswahili bakaza mu miduga mishasha, hanyuma kandi bakaza ku mugaragaro. Abasoda nabo ntibabatangire, hanyuma haheza akanya hagaca haza imiduga ya gisirikare ivuye Bujumbura izanywe na Micombero nyene, kuko muri iyo miduga y'abasoda hari hakurikiye n'imiduga y'abasirikare ba Kongo bo kwa Mobutu. None umwanya baronse wo guhamagara abo basoda kugira ngo baze kubafasha bawuronse gute? Ibyo ko twabibonye, ko nabibonye, ko nabonye iyo miduga yagiye ku mugaragaro hakuja kugwana nabo baje bashitse bito bamurere, bagaca bagenda bagafata abigisha bacu bari kwishure ku Makamba bakabafata, hanyuma rero bakaja kubikira kuri Mutsindozi. Jewe ko nahunze ico gihe n'abanyeshuri twari kumwe tukagenda muri Tanzania, mugabo umugwi twari nari kumwe jewe waciye ugaruka ntiwingiyeyo. Hanyuma abo bana twagarukanye tukaje gutora amasandugu kwishure, tukagenda tugaca no kuri urwo ruzi tukabona iyo mivyimba yabigisha bacu bose ko twabibonye. Abo banyeshuri twatahanye nibo twasubiye kwigana kuri Atene y'Igitega mu 1972 mu kwezi kw'icenda, amezi 3 gusa haciye. Hanyuma kuri iyo shure ya Atene y'Igitega ngasanga higa mu bwoko bumwe bw'abatutsi gusa, abahutu nta numwe yigamo.
none abanyeshuri b'abahutu babazize iki, bari bakoze iki ko basobanuye hakaguma ubwoko bumwe, abana bari mu ishure none bo bazize iki, bari bazi ibyo bintu, izo nteguro. Ego Mesevere nikora akazi kayo, nibandanye ikora akazi kayo, byose tubimenye ku mugaragaro kuko ni ibintu biteye isoni. Reka twumvirize mu byo bari barakora byiza, ibandanye. asaba ubwitonzi, umwanya ukwiye n'ubuhinga. Mu kurangiza rino jambo turasubiye gushimira abantu bose n'inzego zose zifata mu mugongo ibikorwa by'uyu mugwi. Mu minsi mike tumaze turiko turakorera ngaha, twarabonye ko abacikacumu bo ngaha baba mu bwoba budasanzwe bivuye ku byo babawuyemo, ariko kandi n'abandi bakoreye bakiriho baguma batera ubwoba. Umugwi Severe uriko urakora urondera ukuri kumwanisha bose, nta n'umwe rero yategerezwa kugira ubwoba. Ikibi cyakozwe gitegerezwa kuvugwa no kwiyamirizwa na bose. Kutavuga ukuri kubyabaye niho kuri igikara udushambara, kukureka kubivuga bikakumunga. Wahisha inkozi y'ikibi ejo ikaguhindukirira. Twese turakeneye kumenya ibyabaye mu ntumbero yo kubaka igihugu gishingiye ku nkingi z'amahoro arama. Twibutse kandi ko amategeko agenga umugwi Severe avuga yuko uwugerageje wese kuba intambamyi mu bikorwa by'umugwi Severe ahanwa n'amategeko. Aha rero mutwumve neza, arahanwa n'amategeko uwugerageje gutera ubwoba abafise inkuru, abafise ibyo bashikirizwa. Twese rero dukunda igihugu cacu, dufashanye kucubaka kandi dushimire abana bavutse, abana bavyaye bakeneye kubaho gusumba uko twabayeho twebwe. Banyakubahwa mwese, mu baje ngaha hari abashitse muri komine Vugizo ubwa mbere. Uvuye i Bujumbura urugendo si ruto. Ibikorwa by'uyu mugwi bikurikirwa n'abarundi benshi, abo mu gihugu hagati no mu mahanga nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Australia, Iburaya. Abapfakazi n'imfuvyi bakiriho ntibari bazi ko iki gihe kizoshika. Dusabe rero Imana mushobora byose idufashe, ifashe abarundi twese duhinduke kugira abakangurira amahoro n'abakangurira ubumwe babe benshi mu gihugu cacu. Niharambe ukuri n'amahoro mu Burundi bwacu, niharambe kurwana hagati y'abarundi. Non, passage, les ouvriers sont là. Assis, ils ont fait constater. Ils sont payés à Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, ico kibazo kirahambaye cyane. Ico kibazo Imana ishobora byose yodufasha kigatorerwa umuti, kubera yuko hariho abantu bari hanze cyane cyane muri Canada, hariho ngira mama mubumva baze no nicaye nzi bobo barabihakana bakavuga ibindi. None twagomba kubaza abantu nk'abo batagomba yuko amatohoza aba ngo abarundi bose bamenye ibyabaye muri 72. None igihano bazoronka nikihe ko bibereye hanze, bakaba bavuga yuko amategeko mpuzamakungu abakingira. None ko bariko barononera itohozwa ry'ukuri Burundi, hategekanijwe iki kugira ngo abo bantu bazokurikiranwe bahanwe n'amategeko? Hariho n'abandi bantu, abo bantu bariko baratangura intambara nyene kugira ngo bagwanye Burundi. Ishavu ryabo no kugira ngo ibyo nyene ibyo bikorwa biriko birakogwa byitohozwa
by'amabi yakozwe i Burundi ntibimenyekane. Bobo baguma babesha yuko ubutegetsi buhari ubu aribwo bugira nabi, aribwo bugira nabi abanyagihugu, aribwo bwica abantu. Ariko sindigera numva abantu na bamwe bo hanze baraba ivy'agateka kazi na muntu bavuga bati twiyamirize iyo migwi ije kugwana i Burundi, iyo migwi ije kwica abantu ikongera igatongora ahantu kugira ngo ayo matohoza y'ivyabaye i Burundi ntamenyekane, haba akajagari, ivyo bikorwa biriko birakogwa aha na hariya na severe ntibishobore kurangurwa. Ivyo bintu mubimenye barundi kazi yuko bamwe babuyoya bari nyuma yabyo nibo batera ku kajagari kugira ngo ntibaboneke yuko no mu bya kera bihise byo mu 1972 bari muri byo aribo babiteguye kandi bakiriho bo bivuga. Nibarondere rero severe nirondere ingene bakoreshe uburyo bwose bafise babuyoya nabo bavuge ivyabo, bavuge ingene batashoboye kuvuga, batashoboye gutabara, batashoboye kwerekana ivyo binogo aho biri, cyane cyane bakoze ububi bubisha. Ivyo binogo nyene bagaca babyubakamwo amakomine. Turazi yuko hariho ahantu henshi, hariho nk'Isonga, komine Songa, ibinogo byari ruhande ya zone Songa bace bahubaka ishure. Ivyo binogo rero urumva ngira ngo iryo shure riri hejuru y'ibinogo, abo bantu sinzi ko bazoshobora kubazura ngo babamenye. Ivyo byose n'ahandi hose hariho aho bagiye barubaka ibitaro, bagiye barubaka ayandi mashure ku binogo, cyane cyane mu ntara za Bururi. Ivyo bintu byose muzobitohoze tumenye ukuri, dushengeze abo bantu, Uburundi bwubakirwe kukuri ntibwubakirwe ku binyoma. Muzoba mukoze cyane, severe nibitera imbere turayishigikiye. Murakoze cyane, mubandanye ivyo bikorwa byanyu.